Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Januari 2026, Budbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar zalem military council hókumotor ukilor dhaye gota hailla yó ICJ mazé fúnaiye de beci jútha misá ar noiya propaganda ókkol, héttu hoikkán Rohingya bái boinor muúntu. Foila cúrur mazé ukilor dhaye clear goijjé de, ukil Lil Ari hoóde íbaye hoiyé de, ziyán Gembiyaye Bormalla moddima goijjé yían imandarir sáñte noó buliyaré hoiyé. Yárfore 2016-17ot Arkanor mazé military council hókumotor fóuj ókkole ze fara ókkolor mazé hámla goijjé, fara hínot táke de manúic híno Bangali, ar héçe decótgordi hámla goijjé de híanor difá illa buliyaré mamela hían goijjé de héen hoi dawa goijjé. Yar híanor motolob Bangali ókkolor uore nosol kuci genocide goijjé de héen hoi hoiyé. Yárfore Gembiyaye lagaiyé de bebuniyad ilzam yíanor mazé ziín Bangali ókkolore hámla goijjé, nosol kuci goijjé, híin ziín security fóuj ókkol accíl, motolob fulic lunthíng, héndilla manúic híinore kotol am goijjé, ar héndilla kúfiyator uore beca beci bodsuluki ókkol goijjé de yíanolla. Hían zodi nosol kuci óde óile ar Gembiyaye híanore sóbut gorí faijjé de óile yían alok kotá, ar zodi no fare de óile hían nosol kuci genocide noó héen hoi beci dhoilla jútha misá propaganda hotá ókkol beci hoiyé de asé, ziín fúnonnan Rohingya ókkololla buliyaré mumkin noó, óit fare bas komzur maincóttu foran tíai zabogói. Yíanolla fúniyó za forer. Ukillani híbaye aró ilzam lagaiyé de, Gembiyaye hoóde hoddún ar hon hon zaga ókkolor mazé nosol kuci goijjé, hon fara ókkolor mazé hámla goijjé, yíanore hoóde pakka gorí hoi no fare. Zeéñtte híanor sowal fusár loiyé héeñtte juwab di no fare héen hoiyó ilzam diyé. Aró yar age 38wan hoil, ehón 40wan hoór, ar 2016-17or mazé ze fara ókkolot genocide nosol kuci goijjé hoóde manúic híin hodún accíl yíano pakka gorí ítara hoi no farer. Ar ze Gembiyar kesor mutallek Arkanor mazé 10% zaga ókkolor mazé ziín nosol kuci goijjé de hían proof ór, ar hé 10% zaga híinor mazé Bangali táa de, oinno zaga ókkolor mazé noó héen hoiyó e maiyafua ukillani híbaye Gembiyarore ilzam diyé. Aró hoiyé de zodi 2017 operation yían zodi óiye de óile sirif zibá Rohingyar freedom fighter asé hé tonzim híbarore goijjé de híanor jútha dolil diyaré aró hoódde clear operation híba uggúa thaim diyaré goijjé, zetodin foijjonto hé dhai híbare hótom goríbar woktor thaim laiggíl hétodin goijjé de héen hoiyó. E beci dhoilla jútha noiya ilzam ókkol diyé de héçe bútore hoóde 40wan zagar mazé hámla goijjé de, aró 42wan zagar mazé no goré, híin aman cánti sáñte asé, zodi clear operation óito buliyaré zaga híinor mazé no goittó né héen hoiyó e jútha ilzam ókkol diyé de asé. Motolob híin boyan gorónnan dile ijazot no de. Yárfore aró hoiyé de, hoóde 12wan 11wan zagar mazé 2016t hámla goijjé de héçe uggúa foijjonto kotol am no, motolob genocide no goré héen hoiyó ilzam diyé de asé. Héçe bútore ehón ehón Bormar e zalem ukilor dhaye hokkán hotárore mozbut gorí tíaiyé de héçe bútore ziyán Rohingyar freedom fighter e 2016-17or mazé mamela goijjé híanor juwab diyé de yíakkán. Arekkán ziín IIMM or report ókkol asé, iín NGO report ziín Gembiyaye diyé. Héndilla táhoilla arekkán Gembiyarore ilzam noiya gorí diyé de yían honóttor mazé Gembiyaye Rohingyar freedom fighter or uore ilzam no de, hítarar hámlar zoriya mamela yían óiye de héen hoi ekbar foijjonto zikir no goré, e hísafe yíano beimani ar taráttu imandari nái, táito buli hían hoitó héen hoiyó. E zalem Bormar ukilor dhaye gota hailla hoiyé de yían Rohingya bái boin onorar muúntu hoó zar. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé goto raitor 3 bazar thaimor mazé oin doriyaré ze nuksanan óiye, héçe tokriban 440 diyan foijjonto gór zoli giyé goi de asé, motolob hétowa family, hétowa familyr mazé 10,000 foijjonto Rohingya ókkol ehón begór betor óigiyoi goi. Ar hítarar modotolla ehón beggúnottú aró bicí zorurot óiye dé gorom hoor, fiñdíbar hoor, górot foittí dinná lage dé sóru saman ókkol, deccí fatila ókkol, yárfore ítarar góror intizam, yián bicí zorurot óiye. Hána toó hom az hom din éçe muhajirin Rohingya maa boinain femili ókkol asé, hítara zai zaiyaré kessú no kessú dedde asé, ar kessú héndilla hékmot gorédde NGO INGO ókkol asé, yárfore Bangladecór Triple RCr 2 lombor zimmadar Ubaidullah sar ibá nize baze éçe zaiyaré hékmot mehénnot ókkol gorér goi, UCR komiti loi miliyaré ze zaga ókkolor mazé ehón Rohingya maa boinain, mozlum bái boinain ókkol mutasir óiye, endilla hálot de gota hailla kessú hálot loiyaré kemor mazé hotábattára hoówa loi hoiyekkán cis ehsas óiye dé. Allaye tokolif, perecani, ocánti yián Allaró boro ekkán imtihán hísafe raikké, ze imtihánor baade bicí dhoóñr azadi, bicí dhoóñr niyamot Rohingya koumolla Allaye raikké de óibo. Yá duniyait ók, ahérat ók, endilla dukkór hálot, héndilla thaimor mazé zetará kessú no kessú bori cori modot gorér e Rohingya femili híinoré, itará toó hottottór ajor faibo de yián Allahu alam, endilla hálot laiggé. Yárfore ar kessú dec bidecór mazé Rohingya femili bái boinain ókkol asé, ítara 99% maincé hoiyó no fare. Ehón Rohingyar uore musibot ki soledde yián sirif kemor mazé oin dóri Rohingya maiyafuain, morotfuain, bura manúic, gurafuain duk fadde yián no, yáttu aró dhoóñr dhoóñr mamela yó hoói no fare. Kiyólla zeéñtte kúcir ó hééñtte beggúlune hóbor fade. Motolob, Rohingyalla honó decór mazé bodda ekkán sóholot óiye dé óile, hétunor mazé meçir bútore asé dé híte yó hóbor fai zagói. Añdá añtúr lula hócka hócka zaiyaré modotor lainor mazé zaiyaré tíai zagói, modot híyan Rohingyar namor mazé hásil goríbolla. Héndilla woktot honókkán Rohingyalla boro ekkán perecani, honó zagat modotor zorurot óiye, honó zagar mazé masum ókkol Alla Alla gorér, ar Alla bade honó sáhara nái, héndilla thaimor mazé hóbor ó no raké. Zodi honikka hoiyé dé óile yíanor uore honó gour ó no goré. Hétolla Allaye boro imtihánot yián raikké dé óit fare. Bicí dhoilla ehsas óiye, dec duniyar mazé zettún Rohingya asé beggúlune dikké dé óibo, ar saát dé óibo, ziín muhajirin kemor mazé oin dóriyaré Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol duk far hon hálot óiye, iín zodi Rohingya koume sailé sirif 1 sekenor mazé hé hon hon híyar oin dóribar agottú zendilla accíl, héndilla halotor mazé aní faittó. Mogor cáyot Allaye yián ekkán boro imtihán raikké, tái tái thaimor uore endilla hodún musibot perecani ódode nizor nizor femilir uore, nizor nizor koumor uore, aijja faijja decóttar uore ane. Ar hodún zetará betoror mazé asé, kúc halotor mazé asé, hítarar uore zimmadari de de óit fare cáyot. Kiyólla duniyar mazé hodún boro boro mahér ókkole hotá hoói giyé gede asé, híine honolla bóliyaré kitabottú aró bicí sóiyi lot faza. Héçe bútore uggúa manúic zodi tuáñgor gorí giyé goi de óile 12 bosór foijjonto tuáñgorir alamot táke, ar uggúa manúic gorib zodi tuáñgor óiye de óile 12 sekend foijjonto monot no táke. Yián ehón Rohingya koumor bútore hom az hom 90% foijjonto ói giyé goi. Allaye muhtáj uitarare banaiyé, ziínor muhtáj yar age bicí bosór lóti Rohingya koumor bútore aksoriyot accíl. Ehón ítarare omancór muhtáj banaiyé, ziíne háyator mazé ekbar tuáñgor óiye, híyar age dui ottór hána ek sáñte dola gorí no fare. Hétolla ehón noubot endilla aigiyé goi de. Beggúlunor musibot eddilla, kúci forok forok de. Motolob, zattú fucá hori don sombotti asé, íba kúcir mazé asé, zeçé táibo tók goi, mone hoilé Arkanor bútore, mone hoilé Bangladecót, ar dec bidecót. Ar zibattú don sombotti fucá hori nái, híba ze zagat táibo tók goi, ze decót táibo tók goi, zeçé táibo tók goi, ocánti perecani 24 gónta sintar mazé. Ar ódode hé gorib híine nizor wotonolla foran diye óti, ezzone ar ezzonolla modot gore óti beggúlun hítara gorí fare de. Allaye taráttu lodde bicí boro imtihánor mazé raikké yiáno. Hétolla duniya borot asé de tamam Rohingya bái boinain zeddúr fare héddúr kemor mazé duk fadde maa boinain ítarare modot gorónnan bicí zorurot óiye óit fare. Allaye kiyamotor din fottí zonore dóribo. Endilla hálot ekkán accíl, thaim híbar mazé ki goijjíli, don sombotti kiba fili en hoiyaré zorur ói fare, incállah. Kiyólla Allaye mozlumor dua rot no goré, Allar arcót hé fouran foóñse goi hoi duniyar mazé dolil asé zinda. Héndilla hálot gotá háilla lotiyaré dahá zar. Hodún maa bóinain baf báiyain ziyónottu Allah baade honó sáhara nái, honó dec bidecór honó endila egana gucthír essát age ziín accíl híin essát fore fúrai giyé goi, fúrai giyé goi de thaimor mazé zendilla accíl de thaimot ódode híin manúic híin héndilla. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot e zalem nazi Mog bagiye Ruáingga ókkolóre loiyaré endilla hálotor mazé foijjonto hondilla zulúm gorédde yían. Ehón ehón e zalem nazi Mog bagiye Ruáingga ókkolóre blackmail gorí zobordostí átiyaror bol loiyaré Mog bagit gólaibólla yá oinno oinno report ókkol banaibólla bóliyaré mojbur gorér manúic híinoré, ze zagat nizar hé zagar mazé uggúa kamrar mazé gólai goi, gólai baade hítarar hotáre, hítarar zubanoré record raké, ar hítarattú fusár goré de iínoré yó record raké. Héçe takriban 20 zon foijjonto manúic ókkol age lótiyaré asé de asé, kamra híbar mazé ek ek zonor ek ek ham loiyaré boi táikke. Zeéñtte Ruáingga ókkolóttu hotábattára fusár lo, iínoré fouron tarár moksód zendilla accíl héndilla gorí féle. Ekzone sáin gorédde thaimor mazé fouron manúic niyoli aiccé ar hodún étunor mazé íbar footage, íbar program boni giyé goi. Hían ótfai baade aiyaré atrafor farar manúic ókkolóre hoiyé de asé. Ehón e zalem nazi Mog bagir sordar Tumi Nenge order di raikké de, ehón hás gorí Mongdu, Busidong, Rasidongor mazé asé de Ruáingga ókkolóre ze honó surote decóttu niyalai felon, yá hítarar mufador mazé, moksódor mazé estemal goríbolla mojbur gorón. Honó ICJ r mamela, honó dec duniyar mazé ódde iínoré gour gorá noforer, iín honó motolob no, motolob óiye de Mog bagiye ziyán hoór híyan manódde óile tái faribá, ar no manódde óile zattú zikká mone hoó híkka zai faribá. Héndilla amol gorédde yían elekar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormar tamam Buddhist decóitta afosor mazé ittifak óiyaré ziyán ICJ r mazé mamela soler, yíanoré háraibólla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Ar kessú kessú dec duniyar mazé ar Bormar bútore Buddhist zatiye Ruáinggar himayotor mazé kessú goillé yó mogor bicí hom híin, zendilla cótor mazé 1%. Héndilla ódode gotá háilla yó ICJ court or muúntu uggúa hórtal goijjé. Boddin óile yó mogor Ruáinggar himayotor mazé hórtal íba goijjé. Iín óiye de ódode Bormar decóitta ókkol ar militaryr mazé accíl de héndilla yar agor manúic ókkol, héçe bútore Kerain zati, Keccan Ceng zati, iíno asé de asé, Bormar zati iíno asé de asé. Mogor zottóran goijjé, bout bicí goijjé. Ehón Ruáingga nize nizolla nogorédde woktór mazé héddúro kafi. Yárbaade ziín social mediar mazé himayot gorédde asé de asé, hítara yó héndilla kessú beétor hoódde asé. Gotá háilla yó uggúa Bormar Céne ukil íbaye ekkán boyan diyé, nizor zubani boyanor mazé hoódde ki, honó tomma tuáñra húci noóiyo, Bormaye case oré jitiyai faribó de híyan ehón foijjonto 90% hári giyé goi, ar Borma case or mazé háribó de híyan decóittalla bóliyaré honó córmindegir hotá noó, tuáñra híyanot perecan noóiyo ar support nogoijjó hén hoi. E Céne íbar torfóttu uggúa advice diyé de asé. Aró endilla bicí social media, mediar mazé ar hás goríyaré Bormar decóitta hísafe himayot gorédde militaryr case oré bicí bicí asé de asé. Yárfore ehón NUG r mazé asé de Bormar sofir accíl de Comon Thungor torfóttu ekkán boyan diyé, boyanor mazé Bormar military council hókumotóttu hámaha dec duniyar insáf kanunororé tága foribó, ar ze honó woktót Ruáinggar insáfor mamela soledde, yíanor mazé zulúm goijjé de híyan cúpai nofaribó ar inkar gorí nofaribó, yíanor sáza zorur faiza foribó. Héndilla aró oinno oinno ziín insaniyotor hélaf zulúm ókkol goijjé de asé, iín óti ar ehón decór mazé diba nuwa goríyaré zali gair kanuni bút goríyaré decór mazé military council hókumote power aníbolla sar, yían ekkán gair kanuni hén hoi bicí dhoilla hotá boyan diyé de asé. Ar dháhottu e zalem Buddhist Mog Bormaye ziín Ruáinggar leader activist ókkol kessú social mediar mazé ham gorédde asé, hítararé beca beci beizzoti, fothó loi, tarár nam loi dhoilla bedhoilla gorédde asé. Yíanoré mustokil ham banai gorér e zalem Buddhist zatiye. Fúañti fúañti e Ruáingga bái boinain ziíne ehón ICJ r mamalar mazé beca beci hékmot mehénnot gorér, íinor fisali ar kessú Ruáingga yó dode tarár fothó loi dhoilla bedhoilla, dhoilla bedhoilla zolil beizzoti ókkol gorédde asé, hás gorí noiya elzam ókkol diyaré. Endilla woktór mazé yó kessú Ruáingga ókkol endilla ken goredde asé, ar hítara goredde híin loi sailé Mog Buddhist ziíne goredde asé híin loi ek kudilla. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái benain beggúnore assalamu alaikum.